Lasi nelitum akehai Tuliram Ronghang sir alam aphan nelitum chiningri ke lahelo. Alangli ta methang khei, methang longri, methang jati, ne methang det, ne methang longri, biok si alangli kamatha lo, alang system lang. Nangban si pini alangli sitame, methang arat, methang abat, methang jati pusi alangli sitame bor-i si alangli nangsun nangpo. Kali pulo nangte alangli sitame, ne methang alongri si ne kenangji, ne methang arat, ne methang ahavar ne chenangji pu alang, alangli akemang, alangli akhei arat aphan kanghon si alang dos sitame alangli arpu sitame sun nangpo. Bang ke ke la methang methang akam si alang chinghon he bang sun nuksan si alang duk ke. Makali ma. Lasi lasi bang chak si alang sitame bor-i non. Bor-i non methang ke, methang bor-i non, methang bor-i non. Kali pulo nangte non pini penap sitame alangli hala non longle kethe kethe bang hala non Bihari kecherai dak alongle non ma election alangli. Alangli aphan sitame ilitum sor sitame achuk lang thulang. Alangli aphrang si kehai la, alangli aserang hoi chinghon, nangte, ne kai ke sitame dun nanglang pu alangli si kamatha do pulo nangte, halabangso adim non pabat alangli sitame klem nang nangpo, alangli ajakong nukok apotsi, alangli klem nangpo, non ma sitame, alangliphan sitame Karbi arat sitame alangliphan choro lang, lapen chinghon kanghon doji, lasi lapu-an chalo, lasi kadokave sitame methang alongri ahavar apotsi, ilitum kachitung lapen kabor-i, pen Karbi ke Karbi. Khei isi apotsi, kachingrum kenangsot apotsi. Non jung son son si ilitum kadokave sitame, angsi si chitung nanglang pu ahin si neli ahin pen pachini. Anchot lo, kardom. Choro-iklo pai, pul, lapu-an lam kejai karjumi apot, choro parpik lo, pai pul, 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 sitame. Karbi ili, Karbi ili, yo isi, isi, Pu Samson Sing Asingri, komantu si vanpi unji la, Hemprek kangthim. Kadokave aphan ta kachesong kardom dia. Kardom. Lalo, pini ilitum la chetong ningdukpiklo, lasi kadokave aphan ta, Karbi, Karbi thurnoi, Karbi thurnoi, Karbi thurnoi, Karbi thurnoi, Karbi thurnoi, Karbi kivirpo, Karbi thurnoi. Ne, thangbak ne kithi si kaphere. Khei longri ajoine, ne kithi asap ta ne pherere. Ne pherere. Karbi thurnoi. Karbi thurnoi. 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 Karbi Bang bedan Karbi tovar. Chisong le. Karbi thurnoi. Padang itu kono. Ini ma, aning kipung pensi kevang ma, mate. Ning karong pensi kevang ma, itum la bang aso nangkechok, nangkethek. Mesen lo putong puji ma. Banghini akorte lapen ingjir. Kam klem rapet, mejang rapet. Konta la inut akorte abangke, alangli cherok tok si do mat hadi. Oh, la inut kahingno kevang amonit ahut bang, kemesen amonit nangcharli ahut bang la amek rang dundang masi la ante pon dia to. Labangke dunlongji lo. Bonta la amek kejang kisik o monit, kasilet nai monit abangke, ahutur to bang, pachi digang lo damji. Ji. Lason athaksi kanghu ke komantu apor tong ilitum ahem nangchonghuji ne. Lasi kaita ilitum cherok tok pensi do nangji. Ahok, ahok, ahok. Kanghu ke nangli hem ne, munubil anapor nangchonghuji ne, ilitum nangpachinine lo. Lasi kanghu do Kedamtang ahut ilitum Pasighat arjulonglo pute adon tin sitame, ilitum arong tin sitame kacherok tok pen kedo si ilitum kechiton mek si keme. Lason athak si non apor sitame ilitum aphan labangso incident avedet apono. Ilitum ason pen ke, ilitum asong japo polling kali, lapu pen asong sa nangji pen ason pen ilitum akiru tapi nangji, kurang ajir nangji. Labangso incident avedet apotlo 2012 aningkan pen Sar J I Kathar ilitum aphan nangthan pachini alo. Labangso adin, non la, vo-ik aso atum, hak aso atum kacherai det adin. Angtan pen nangkibi. Hola, Honghari atum le kachepangreng, andan kethek arli-iji aphak kachepangreng atum cherai det adin he. Laso adin, tharli nangji. Ningkan 2012 aningkan pensi pangtak si laso asar ke ilitum aphan kopisi, ilitum aphan iplangji ma. Ilitum aphan iphan mekan lo. Sitame thekdong redong, ilitum Karbi akhei along thekdong redong ke-ong ajoine. Ilitum thekser reser aron chinidet amonit atum aphan. Ilitum kaita dui ret dui ai lang ret lang ang ave. O la Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti. Kachepaduk pen labangso along ri nangkevanpi, kepavirji aning kehang atum ke-ong muna apotsi ilitum pini labangso incident do nangkok. Ilitum Karbi akhei apap thektiji, o ilitum asu asu ta virdetji, jongsi la Ru Semson Sing Ingti nangkevanpi alongri, ilitum chinghon thekthe aman chikidekte pulote. La neli ningje pajoijoi kali. Neli lake lo. Neli aka aku kekom neli. La kopine pang-ilat si ati hala color neli hem aso color nangki si neli pu ikthing chot. Neli pulok piklo. Ka neli aka ta ningkan throk lo, pini kan. Lasi neli asa ko chinidun muchek si nanglitum pen kachethan kechimu. Sita neli apor nangchi anangkok lo. Lasi pai atum, po atum, ni atum. Non abang ke ilitum la Assam aso kapinthak ling yes men pu atum along abang ke ilitum hedi aphi duntoi, aphi duntoi nangnelo. Lapen ke penap hedi separate kehang. KSA, KNC, KSDC atum hang. Pet kopi tong latum kachethanji nai, kebaiji nai, kemoiji nai. Laso along ta ilitum cherok tok pensi dodun nangji. Tarik 21, tarik 20 arnisi kadokave aparty aphan ke hangji. Halabangso arni ilitum hedi. Penap tarik 19 pen chenglok tarik 20 arni an kachingvai sitame ilitum asi angtong bak keklai vet si dun nangji. Jongsi nangliphan poisa pen nangli bag nangpaludet, nangbaidet, nangpaludet pulote nangli laso poisa kachedengdun abang nangli, mo nangli generation to generation nangli so nangli ahir juno nanglitum deng nangkok nang, neli deng nangkok nang. Masa poisa ke thenglo na. Lasi laso ahir juno ke ilitum chodengdun nangne. Khei apharman hedi apharman chojorong ne, longri apharman ilitum lahai poisa pen hedi ilitum chepaludun nangne. Lasi ilitum non abang ke chini-etlo komatsi kimi ma kimi ma, lasi ilitum la yes men pu alam abang ke ilitum asap pe inu chitan ke pinangkok ludun dinoi. Pu lethor lethor nangchun lethor lethor nanglitum aphan. Lapen khei mora, amoi arbung. Yes, itu la nangkapareng tingpi ilitum aphan amek nangpaprang. Neli suri suri angpak dom neli ning aklong pen hedi nanglitum aphan angpak ke neli nangchoro tingpi dalo. Sar atum. Lasi nanglitum aphan neli thot nangchoro tingpi la atum bihat neli. Neli ning dukpik pasi nanglitum aphan neli incham nangchiru nangkoklo. Komatsi ning dukledet pu mati. Masi kerangledet pu mati. Nangli hem arlo nangluthursi, nangli ahem aphan nangketheng. Neli hem arlo nangluthursi, neliphan nangketheng. Komatlo ning dukledet apot, kerangledet apot. Non abang aso atum nangkangnek choi lo arlo kan ke. Ilitum nangphere le hedi, nangsiri kali. Ni, latum pasi kante kima. Latum lagi jisong ke, arnisi neli chon phro phro ma latum ke, dukleji. Athema abatai batai ta ilitum experience longlo. Chisong musi ta irui irui ni chisong padukli dukli titi. Kopine kopine pen hedi, ladak compromise dak mong kepajut kok titi. Lasi non adhu abang ke final lo, ilitum aphan red alert lo, last lo ilitum aphan. Lasi ilitum non abang ke kri te kri, bon te bon la, ilitum abang kemang chuchet tik abang ke ilitum semi langdang klem nangne ho, semi langdang nangne, sir. Neli ilitum abang chuningri le thot, sir. Nanglitum do, nelitum do, rat atum do, lasi mathari. Non ilitum ladak dupa joi joi detpo. Lang kiplang detpo. Ilitum nangsi ot krak belas ot kip nangji. Arpong turpring he. Oh la sir, Angtong Ingti Kathar kipu ason hedi arpong turpring he. Longle tik ta arpong turpring si ilitum labangso akam pachun vek nangpo. Anuttin ta nanglitum, ilitum aning anu pen semi tanglo nangne. Semi langdang paplangri. Mo ilitum hedi iso isu aphan ahirjuno tekang nangne ho. Non neli ka yang neli lapu lapen pen hedi chok ke post sita mo. Neli so, neli su konatlo kedopo. Ilitum adim ke ladak lo. Bang atum ke jo bang bepar behar aphan si bang chan amethang methang lo gitu. Dak pen damoi pusitame bang ke. Dak pen ilitum kelodun akhi adak bang kitilu porsi dak bang ako rengmejit pen dodam longji. Bonsitame ilitum ke nahok athai avelo. Dak jongsi ilitum chipangbu det pulote ilitum bang akhai dak pen nangthungjui pulote ilitum ke konatsi dodam nang, dodam athai avelo. Levar ta ilitum choklem dun avar sai longle hadak. Athema nangtum ke akhai ta khai kejoi nangtum ke amu bang akhai nangtum alongri chipangbu det. Non het lang nangtum akhai ke kevir. Lapuson kipu sot pensi ilitum hedi judun kok pon nahok ta adim avelo. Laso bang ilitum ning chibi peme si ilitum klem pame dam pame lonang. Ilitum ning chipo nangne, ilitum along arnam do dei. Arnam ahirjume do. Ha kecheng pen Karbi atum hedi arleng ke virang rang bang nangchinek ahut sitame hedi kopu pen kopu lone arnam pajok dun thunpo. Chili ako nangbi thujok didi. Lasi pini hala arnam nangkanghon labangso achili arleng achili nangpu do dobom lang. Apotsi ilitum ningpi nangne arnam aphan, anuttin a-Karbi ta arnam aphan chorkam pon reng kona. Arnam ahirjume ilitum along do, lasi ilitum akemang chunvekji, ilitum ningpi nangne. Arnam alongsi ilitum along dolo pulote, ilitum kopilo ningpi hai doji. Iutur aphan ta itum hai doji. Sitame ilitum hedi cheng nangne, non ke bang si nangchenglo pusi, non bang ilitum ta kachesik abang ke kenangsot do dei. Mo komantu ne, kopi apor lo ne, laso bang ilitum hedi, non ason a, chi-o pu chingrum chom chot kalilo, ilitum hedi, ketopak, ketopak mo het ni, kaningje ason, arleng avedetlo mana ta, methang adim, Karbi avedetlo mana. Kopi apot pini ason son ilitum chingrum thekthedetlo. Pini ason son ke ladak, chirai thip do thip ik, ni apor lo. Ilitum akachingri kavedet nangtheklong ajoine si, lahai atum avarsai nanglongdun loklo. Lasi kaita itum kachingri, kachijinso, hai, kachipangthek, labangso aning bang dun nangji. Tangka ke ilitum pini lakh long seme dorde. Lasi tangka phi hum duni. Non kachari bom atum aphan neli ningje nangkokji. Latum ke tangka ajoine si amethang akhai, amethang asomar aphan chinso det. Latum asomar bima. Non alangtum akai rengmeji. Mo latum asomar sungse det ma. Latum kopilo future mathathedet. Apharo pharo hajar hajar achiri latum longle nam are, nam are. Lahai longle bo alangtum rengmeji pen. Non ason chiphai phu longji pu he. Chiphai phu longle. Bang joike pensi lahai asuri suri alongle adak kinam seme latum virdetji. Lasi non chari bom atum aphan kachiningrilo, nanglitum ta ning chirui ra, non ahokpet akesung ahut nanglitum ta jakong horang nangpidunnon. Nanglitum pen amat nang aphrang pira, nelitum aphan nangjabonon. Bidi suri nangpidunnon, jakong nangpinon, nanglitum along rat lo. Mohet angjir, ningjitlo. Nanglitum si klem pamelo te nanglitum si ako labangso sereng hoi di longji. Nanglitum ning chiruinon, non chari bom asorkar atum. Council along ta kopi athe lo nanglitum Sixth Schedule paphukphun si nanglitum bang aso aphan ta apon rutsi. Ilitum akudang angthum along, ilitum ahoi along nangpangdun tang. Tuliram ta la meeting preside isi ke laso Bengali aphan si sarang po kalima. Alang arum top hop si hedi. Hala kopi that kopi ma nangchoklo lam ningjiri na puke alang ke ington kong nangpo. Alang CEM pu aling kali. Halaso ke halaso ke kia bo aksi ahem phulo. Hala Howraghat pen kehai dun abang he. Neli amen apu te dalo. Lasi la non BJP along kedo Karbi atum an seme kanghon kangjinso pen neta idut arleng neta Karbi. Nelongri chinghonduk, nekhai chinghonduk pura. Nanglitum ta ning chiri pen bang inon. Neli nangtum aphan la